Jæja, þá komið að umræðum hér í lokin hérna á dagskránni eða nánast á þannig að afhending verður á næstu velunum. Ég ætla að kynna þennan flotta hóp en ég ætla bara að bjóða því fyrst að bara koma ykkur fyrir. Þetta svo stór hópi sem hefur komað hérna að fá okkur í sæti. En við ætlum að ræða við fyrir velun að hafa hvað hefur breyst síðan þau fengu veluninn og horfum aðeins til framtíðar, hvaða áskoranir eru framundan. Og eins og ég sagði þetta ansi stór hópur svo þetta vera pínu eins og hraðaspurningar í getur betur. Við reynum að koma sem mestu að á stuttum tíma og ég ætla að kynna þau hérna örstutt á meðan þau koma sér fyrir. Ragnheiður Magnúsdóttir fekk 10. upplýsingatækni verðlaun SKÍ 2019. Að öðrum ólöstum hefur Ragnheiður verið í farabroddi þegar kemur að því að halda lofti mikilvægi upplýsingatækni geirans og mikilvægi fjölbreytileikans í þeim geira íslensku atvinnulífi. En Ragnheiður er sterkur leiðtogi hefur gefið rausnal af sér í þennan mikilvægi málaflokk í gegnum störf sín í tæknigeiranum, ráð, nefndir, stjórnir og félagsstarf. Og ég að stikla stóru úr aukstunningi dómnefndar þegar þau fengu þessi velun. Tölvunarfræði Háskóla Íslands og Háskólans í Reykjavík fekk 9. upplýsingatækniverðlaunin. Og það Ari Kristín Jónsson frá Háskólan Reykjavík og Jón Atli Benediktsson frá Háskóla Íslands sem eru hérna í dag. Tölvunarfræði hefur verið kennd á háskólastigi á Íslandi frá árinu 1976. Árið 1998 hófst kennsla í tölvunarfræði hjá Háskólum í Reykjavík, en fram að þeim tíma hafði kerfisfræði verið kennd við skólan. Og fyrstu árum tölvunarfræðinnar og lengi framan af hefur kynjaskipting verið frekar ójöfn, þar sem karlmenn hafa verið í miklum meiri hluta. En með talsverðu átaki hefur báðum skólum tekist að auka áhuga kvenna á tölvunarfræði. Sem námsleið og voru konur 30% þeirra sem útskrifuðust með BS í tölvunarfræði árið 2017. Svo það má hiklaust segja að tölvunarfræði deildir háskólana hafa lagt sitt að mörkum til samfélagsins með því miklu og góða starfi sem þar fer fram og tölvunarfræði og tæknimenntun að verða ein af grundvallar stoðum íslensks atvinnulífs og standa íslensk tölvufyrirtæki vel að vígi með háskólamenntaða starfsmenn. En þó ekki hægt að horfa framhjá því að framundan skortur á starfsmönnum með tölvumenntun um allan heim, enda tölvutæknin allstaðar í öllum geirum atvinnulífsins og við munum ræða þetta betur hérna eftir. Skúli Eggert Þórðarson og embætti ríkisskattstjóra fengu 7. upplýsingatækni verðlaunin. Að verðlauna þau afrek sem unnin hafa verið hjá embætti ríkisskattstjóra undanfarin ár, þá ekki annað hægt að nefna hann Skúla Eggert Þórðarson í sömu andrá. Og þess vegna var tekin svo ákvörðun að veita þessi verðlaun til bæði persónunnar og embættisins. Og afrekum rafrænna stjórnsýslu skal fyrst nefna að RSK reið og vaðið árið 1999 þegar fyrst var opnað fyrir skil á vefnum, þar sem hægt var að skrá inn tölur og senda rafrænt. Og árið eftir, árið 2000, var hægt að geyma framtali og vinna í því áður en það var sent til RSK. Og ljóst að embætti ríkisskattstjóra hefur verið í farabroddi og frumkvöld í nýtingu upplýsingatækni sem snertir líf sem flestra Íslendinga. Það alveg að vera að búa þessu upptalning hérna. Hann Hjálmar Gíslason fekk 7. upplýsingatækni velunin í febrúar 2015 en Hjálmar hefur víðtæka þekkingu og reynslu af upplýsingatækni. Hann framsýnn og hefur sterka tilfinningu og framtíðarsýn fyrir tækni og þróun. Hann hefur stofnað 4 tækni og hugbúnaðarfyrirtæki og má því segja að hann sé nokkurs konar raf frumkvöðl. Hann ekki aðeins frábær frumkvöðl sem hefur fundið hugmyndu sín farveg heldur hann einn af allt og fáum sem hafa kunnáttu þraut sig og getu til að fylgja hugmyndum eftir alla leið til enda með góðri sölu til stærri og öflugra fyrirtækja og þannig tryggt enn betur framgangarnar. Og datamarket gegndi mikilvæga samfélagslegu hlutverki í Íslandi svo sem að því að miðla upplýsingum og borfið tölfræði úr fjárlögum til almennings á netinu með myndrænum og auðskinnilegum hætti. Og einnig hefur hann Hjálmar stuðlað opinni og upplýstri umræðu um menn og málefni svo eitthvað sé týnt til. Reiknistofa bankana fekk önnur upplýsingatækniverðlaunin árið 2011 og Ragnhildur Geirsdóttir hérna með okkur í dag, forstjóri RB. Fyrirtæki hafði séð Íslendingu fyrir greiðsluþjónustu sem hefur gert viðskipti fyrirtæki og einstaklinga hagkvæm, skjót og örugg. Og sem dæmi mikilvægi fyrirtækisins fyrir Ísland nefnt að grunnkerfi RB og starfsfólk fyrirtækisins hafa átt stóran þátt í að tryggja landsmönnum eðlilega greiðslumiðlun haustið 2008 þegar íslenska bankakerfið fór á hliðina. Að lokum það Friðrik Skúlason. Hann fekk fyrst upplýsingatækniverðlaunin hér árið 2010. Með því að koma ættfræði upplýsingum úr margvíslegum bókum og blöðum yfir á aðgengilegt og stafrænt form Íslendingabókar á netinu, hefur Friðrik Skúlason í samstarfi við Íslenska erfðagreiningu fengið marga Íslendinga til að tileinka sér netnotkun. Markhópurinn var mjög stór því margir Íslendingar hafa áhuga ættfræði og hluti þess hóps hefði trúlega ekki stigið fætin í netheima ef Íslendingabók hefði ekki komið til sögunar og veitt þeim áður óþekkta sýn á ættfræði upplýsingar. Friðrik var einn af fyrstu Íslendingunum til að átta sig á möguleikum net viðskipta og sölu sérhæðs hugbúnaðar fyrir netið
og þannig tókst hún fljótt að gera allan heiminn að markaðsvæði fyrir vöru sína sem var fyrst gefið út árið 1989 og heitir Lyklapétur. Þetta gerði hann löngu áður en flestir Íslendingar höfðu gert sig grein fyrir notkun á möguleikum netsins eða vissu yfir höfuð af tilvist þess. Þetta pínu eins og þetta sé fyrir 100 árum síðan, alveg. En ég ætla að byrja hérna á Ragnhildur, bara byrjum að þér ætlum aðeins að horfa til fortíðar, bara frá því að hérna, velunin hafa verið veitt og tökum þá röð hérna alla línuna. Svona hverjar finnst þér hérna, áskorun hafa verið frá þeim tíma, nú stutt síðan þú fyrst þessi velun, en kannski í þessu tæknum hverju Íslandi, hverju helstu áskorunir? Já, það náttúrulega engin stórkastlegir hlutir gerst hérna á einu ári en samt þó, ég meina við erum farin að tala gervigreind alveg svakalega mikið, víð og dreif, hver einasti bransi að pæla í þessu og eitthvað nátt og hérna, mér veist það til dæmis að vera eitt sem að við höfum svona náða að setja svolítið á oddinn. En svo eru þetta bara, þú veist, við vorum á stelpurnar, þú veist, það jú, vissulega 30% kvenna sem að útskrifast úr upplýsingatækni eða sem sagt úr tölunarfræðinni. En hérna, við erum samt ennþá mjög fáar í bransanum og hérna, það bara verkefni, áframhaldandi verkefni. Ja. En hvernig hafði kröfurnar kannski bara færni verið að breytast á undanförnum árum? Já, kröfurnar færni eru náttúrulega bara, sko, nú eru við hlutinir að gerast bara svo rætt í tækninni að við erum bara farin að sjá allt aðra hluti heldur en við verið að gera og ég vil nefna þá sérstaklega, þú veist, það að leysa flókin verkefni ekkert að fara neitt, en að nefna það sérstaklega að við eigum bara að vera að skoða hluti eins og skapandi hugsun, gagnrýna hugsun, samvinnu og við eigum að vera að vinna með þetta miklu meira mæli í öllum kerfum menntunar, grunnskóla, framhaldsskóla og svo í háskóla, þannig að ég myndi vilja sjá okkur alveg stíga miklu ákveðnari skref í þessa átt og ég myndi alveg vilja bara, ég sjálf svolítið svona aðdáðandi þess að fara að hætta öllum þessum prófum í grunnskóla og fara bara auka samvinnuna og minka samkeppnina sem að kemur út úr þessum prófa, hérna, prófaverkefnum endalaust. Já, einmitt. Friðrik, ég ætla nú ekki að hérna, gera allt og mikið grínaði með þessi langt síðan og fekst þessi velun og svona, en þú hefur ansið mikla reynslu. Við getum horfðað það þannig að böggarnir mín eru eldri en helmingur af fólkinu hérna inni. Sumi böggarnir að það. En hverja svona, að því nú fekst þú fyrstu upplýsingatækni velunin, hverjar hafa helst finnst þér svona áskorunni hafa verið í þessu sko, umhverju? Það hefur hann ekki svo mikið breyst síðan þá, því að það leið til dæla stuttu tími frá ég fekk upplýsingatækni velunin þá hvað til ég bara hinnlega seldi mitt fyrirtæki. Það sem hins vegar áhugavert hvað breyttist frá því ég gerði það sem ég fekk upplýsingatækniverlunni fyrir. Og stærsta stakabreytingin að fólk skilur í dag út af hvað það gengur. Þegar ég byrjaði, ég byrjaði reyndi 86 eða 7 en 89 fór það svona fyrir gangi alvöru, það þótti bara skrítið að ætla að fá vinna við það að skrifa hugbúna fyrir almenning og ég tala ekki það að selja hugbúna úr landi. Eitt dæmi sem ég verði nú að deila með ykkur hvað þetta þótti skríti var að þegar ég byrjaði að selja og peningarnir byrjaði að rúla inn, ég kom með nokkur 100.000 notendur eftir nokkra mánuði og bara kominn ágætis peningur í gjaldir, þá fekk ég erindi frá Seðlabankanum. Þetta var ég bara geðlilegt. Ég var að fá en heljir hennar pening og hvernig ég hefði þetta og ég bara að svara, jú, ég er að selja hugbúna á landi. Þá var mig gert að fylla út skýrslu og á þeirri skýrslu áttu að koma skilmerkilega fram í hvaða gámi var hann hefur flutt út og með hvaða skipi. Heldur þetta hafa ekki breyst eitthvað aðeins síðan þá? Þetta hefur breyst aðeins síðan þá. Ef við förum aðeins í háskólasamfélagið, Jónalli og Ítlan og líka Ari Kristján draga þið síðan inn í þessu umræðu, aukin eftir spurn bara eftir hérna, tölunarfræði fólki og tæknifólki. Hvernig alla háskólanir eru komið til móts við þetta áfram því að hérna, hafa verið að vinna gott starf en svona, hvernig heldur að framhaldi sé? Og bara fyrst vil ég nú bara þakka kærlega fyrir velunin. Þau skipta okkur gríðarlega miklu máli, viðurkenning á því starfi sem skólarnir hafa haft og bara hvatning til framtíðar. Og í Háskóla Íslands þá höfum við lagt miklu áherslu á bara samspil fræðilegs náms og síðan praktísks náms. Og svona ef maður spáir í það, sko, ég myndi bara segja fyrir að fyrsta upplýsingatækni verður bara alltaf sífellt mikilvægari. Og skólarnir leika það bara mjög stór hlutverk og nú erum við að horfa á það að bara gögnin, hvernig þau eru bara í
gríðarlega mikilvægt að nota öll þau gögn sem við höfum, greina þau rétt eins og hér hefur verið komið fram á þessari ráðstefnu og bara tækifærin liggja í þessu og til þess að geta gert þetta þá þurfum við náttúrulega að hafa öfluga upplýsingatækni. En svo vil ég líka nefna að bara upplýsingatækni ekki bara kennsla og rannsóknir í háskólum, þetta eru stofnanir og til dæmis í stefnu Háskóla Íslands þá lögð áhersla á skilvirka upplýsingatækni og við erum að taka upp rafræna kennsluhætti í auknum mæli og þetta eiginlega bara kemur allt í gegnum upplýsingatæknina. Og hvernig að því þá var tekið fram í rökstuðningi að það er aukist einmitt fjöldi kvenna sem hafa útskrifast, svona hvernig hafi unnið að því að fá fleiri konur inn í námið? Við höfum gert það með ýmsu móti, náttúrulega bara klassíska leiðin er að bara auglýsa námið vel og líka gera það þannig að fólk bara gerir sér grein fyrir því og sérstaklega þá konur að þetta er áhugavert nám og þetta á við konur eins og kalla og ég held að okkur sé bara að takast þetta og þetta er bara svona klassísk slagsíða í þessari grein bara yfir heiminn. Við sjáum þetta líka í minni grein, rammasverkfræði sem er náttúrulega nátengt tölvunarfræðinni og við erum bara að vinna í málinu og ég held að við munum ná góðum árangri hérna. En mér fannst líka til dæmis mjög ánægilegt bara að sjá til dæmis glærurna eða semst kynninguna hérna 10 ára afmælinu að sjá hvað brautskráningum í tölvunarfræði og fjölda nemenda hefur fjölgað mikið á undanförnum árum. Svo það eru mikil tækifæri fyrir konur og kalla í þessari grein. Nákvæmlega. Ari, við hoppum aðeins yfir til þín til að halda áfram með þessa umræðu. Varandi svona hvernig tölvunarfræði námið hefur verið og tækninámið hefur verið að þróast í Íslandi undanfarin ár. Svona hvernig finnst þér að hafa verið að breytast og kannski líka bara að horfum til framtíðar. Hvernig er kröfurnar að breytast til námsins? Þetta er nú eitt af því sem er svo skemmtilegt við þennan dag hérna og fyrir okkur sem erum þessum geira. Þetta er geiri sem er svo hraðbreytilegur. Þegar við horfum tilbaka til þess þegar farið var af stað hvort sem það tölvunarfræði við Háskóla Íslands eða þegar Háskóla Reykjavík fer af stað kringum 1998. Við erum að horfa til þess að það þurfa að mennta fólk hér á Íslandi fyrir samfélagi, fyrir atvinnulífi, fyrir fyrirtækin, þannig að þau geti starfað með upplýsingatæknina að vopni, en líka byggja upp þekkinguna. Og það er eitt af því sem að háskólar og fleiri aðilar hafa sem hlutverk, er það sé tryggt að það sé sko nútíma þekking á viðfangsefni upplýsingatækninna til staðar á hvernig tíma. Og þetta er alveg dásamlegt eilíðarverkefni, því að við erum alltaf á nýjum stöðum með viðfangsefni upplýsingatækninar og það sem að virkaði fyrir 5 árum er orðið bara eitthvað úrelt í dag og við erum að leita nýra leiða til að vera með þekkingu, menntun á þessu sviði og þjálfa fyrir atvinnulífið. Þannig að þetta eru stöðugar áskoranir sem við erum alltaf að fást við. Það síðan, þegar við horfum til framtíðar, þá held ég þessu nokkri þættir, 3 þættir sérstaklega sem við erum að horfa til. Eitt er að við viljum bjóða sem flestum. Þetta sé opið fyrir alla. Þeir sem hafi áhuga að beita sér upplýsingatækninni hafi aðgengi að námi, tækifærum og svo framvis. Og ég tek undir með Jóni alla og svo ánægilegt að sjá hvað hefur komið af konum til viðbótar. Þannig að þetta er alltaf að vera fjölbreyttari einstaklingar sem koma inn á sviðið. Það er fjölbreyttari einstaklingar sem minna þá í fyrirtækjunum og það skila sér í meiri sköpun og slíkum hlutum. Annað er hvernig ætlum að halda áfram að byggja upp þekkingu og tryggja þekkingu hér á Íslandi í heimi sem breytir svo hratt að jafnvel hjá okkur sem erum sko gervigreindarsérfræðingarnir að þá snar snýst hausinn á 2 mánaða fresti þegar maður fyrir erlendis að sjá hvað er að gerast. Og svo þriðja er, og þetta er kannski eitt af því áhugaverðasta, er að upplýsingatæknin, tölvunarfræðin sem við byrjuðum með, og nú var ég í tölvunarfræði fyrir, ég ætla ekki að segja hvað mörgum árum síðan, það mjög langt síðan. Þá vorum við einangraður, sérstakur hópur, sem að lærði einn og sér, fór í vinnu einn og sér og vann saman einn og sér, tölvunarfræðingar. Hlutinni virka ekki svona dag. Það þurfa næstum því allir að kunna eitthvað upplýsingatækni, til að geta unnið sín störf, hvort sem það eru líffræðingar, félagsfræðingar, sálfræðingar eða læknar. Og í hináttina, tölvunarfræðingar og upplýsingatækni fólk fær ekkert að vinna í einrúmi, þarf alltaf að vinna að verkefni með öðrum í öðru samhengi. Þetta þurfum við að taka inn í okkar hugsun og þróun námsins. Já, einmitt, maður hugsun sko að maður sér það í fleiri greinum að þú þarft að kunna meira í eins og þú segir tölvunarfræði. Er þetta eitthvað sem við sjáum fram á að muni breytast í námskránni að þetta muni meira tengjast á milli? Við erum þegar farin að gera það. Það er verið að bjóða upp á núna tölvunarfræði með áherslu á viðskiptafræði. Það er verið að bjóða upp á tölvunarfræði með áherslu á lögfræði. Og það eru fleiri svona línur í vinnslu. Það er líka farið að gera þetta í hináttina. Það er að taka viðskiptafræði með áherslu á
tölvunarfræði, það hægt að taka verkfræði og tölvunarfræði saman. Þetta eru bara fyrstu skrefin og við munum sjá þetta breyka og það verið fleiri og fleiri svona línur sem verið til og ég held á endanum, ef maður fær að horfa aðeins lengra inn í framtíðina, að á endan munum við hætta að hugsa línur og brautir og einhverja blönda veinu eða tvennu eða þrennu, heldur að fólk geti viðað sér þeirri þekkingu, upplýsingatækni, samfélagsfærni, gagnrýninni hugsun, öðrum sérfræðigreinum til að vera sem dýrmætistir starfskraftar í atvinnulífunum samfélaginu. Einmitt. Skúli Eggert, þú fyrst velunin 2016. Segðu okkur kannski aðeins frá þessari vegferð, þetta svo mjög áhugavert hjá ríkisskattstjóra að fara í þessa vegferð og auki þarna þjónustu alveg gríðarlega við alla notendur. Svona hvers vegna og hvernig var upphafið á þessari vegferð? Ja, upphafið inn úr rauninni að sækja til Danmerkur, þar voru menn farnir að búa til framtöl fyrir dálítið löngu síðan og sendu þau síðan á pappír út til framteljenda. En þegar að menn fóru að taka hér upp rafræn skil framtala fyrir rétt rúmlum 20 árum síðan, þá var þarna komið tækifæri til þess að breyta þeirri framkvæmt og þeirri ásýnd sem var á skattevöldum. Í rauninlega var það þannig að skattevöld gerðu framteljendum og landsmönnum að taka upplýsingar sem þeir höfðu í höndunum, handfæra það inn á pappír og senda til skattevölda. Skattevöld fór að velta því fyrir sér, ekki hægt að senda þessar upplýsingar beint til þeirra og gera framtalið fyrir framteljendur. Og það var síðan niðurstaðan og tókst að gera það í fyrsta skipti 2010 að það tókst að útbúa framtal sem dugði fyrir svona rétt helming þjóðarinnar. Og sú aðgerð og sú framkvæmd sem fylgdi síðan í kjölfarið breytti gríðarlega miklu fyrir langflesta framteljendur, reyndar ekki þá sem stunda atvinnurekstur eða stóði í miklum eignabreytingum. En fólk þurfti ekki lengur að færa þessar upplýsingar inn á framtöl. Það var búið að setja allar upplýsingarnar inn á framtöl. Mjög margir framteljendur þurfa ekki að gera annað en að lesa yfir og staðfesta. Og framtíðin eftir einhver ár verður svo að það þurfi ekki einu sinni að staðfesta. Þetta tók hins vegar dálítið tíma að koma þessu á þegar þróun var eiginlega í áratug. En síðustu 10 ár hafa gengið mjög vel að þessu leiti og þessu fylgdi þetta mikil þjónusta og þar kom að því að framteljendur landinu hættu að trúa því að starfsmenn skattevelda lítu fyrst og fremst á það sem mögulega þjófa. Þess að svo var ekki. Það þurfti að veita þeim að tiltekna þjónustu til þess að gera þetta skilvirt. Já. Skemmtilegt, svo skulum aðeins horfa að fleiri framtíðar eftir í næstu lotu, Hjálmar, frá því þú fyrst verðlaunin, svona, þú ert náttúrulega mynd rað frumkvöðl, svona hvernig finnst þér þetta hafa verið að breytast umhverfið á Íslandi og líka bara í svona samhengi við bara alþjóðumhverfið, svona hvernig staðan á Íslandi? Einmitt, sko hérna þegar að þessi panel kom til umræðu þá verði ég viðkynna að ég verði að fletta því upp hvenær það var nákvæmlega sem ég fékk verðlaunin vegna þess að spurningin snerist hver var áskorunin þá. Og hérna það var sem sagt í febrúar eða mars 2015 og þá var ég nýbúinn að selja fyrirtæki og ég hérna skila fjárfestum peningum með góðri ávöxtun og hérna leið töluvert öðruvísi sjálfum í veskinu eftir þannig að ég hafði engar áskorunum ég man ekki einum áskorunum sem ég var að hugsa um á akkurat þeim tíma. Ég var hins vegar nýbúinn að fara í gegnum ferli sem að snerist að selja fyrirtæki til útlanda í miðjum gjaldeyrishöftum. Þannig að hérna mér leið nú stundum eins og það væru fjórir viðsemjendur. Það var sem sagt sá sem að var að kaupa. Það var stærsti viðskiptavinurinn okkar sem að vildi vera vissum að þeirra þjónusta yrði áfram til fyrir hendi. Síðan voru kannski hluthafarnir, það var ekki, ég ætla ekki að segja að það hafi verið neittir yfirvildi, en það voru svona smá hagsmuna árekstrar þar. Og síðan var Seðlabankinn, þannig að kannski hefur þetta ekki breyst svo mikið frá því að Friðrik var að selja sitt fyrirtæki. En það var náttúrulega í höftunum. Það hins vegar tengist kannski svona punktinu sem ég held að sé svona gegnum gangandi áskorun hjá okkur. Sem að við höfum lengi talað, það eru örugglega orðin 20 plus ár síðan var farið að tala fjórðu stoðina undir hagkerfið og það hefur, þar kemur náttúrulega upplýsingatækni og alls konar hugverkaðinnaður, það er í rauninni það sem að hefur yfirleitt verið talað í því samhengi og við töluðum mikið hann upp úr 2000, svo komu bankarnir og þeir tóku til sín allt upplýsingatækni fólkið og engin hugsaði nýsköpun. Síðan kemur bankahrunið, við tölum aftur nýsköpun, það fer af staðið einhver bylgja,
Þá koma ferðamennirnir og flugfélögin ráða til sín meir og minna allt hérna upplýsingatækni fólki á landinu og við hættum aftur að tala nýsköpun. Og núna erum við rétt að byrja að tala nýsköpun aftur en ef maður horfir á tölurnar þá er hlutfall þess sem maður í rauninni þessum fjórða að gera það svipað eða lægra heldur en það var þegar við vorum að byrja að tala þetta fyrir 20-25 árum síðan. Þannig við þurfum miklu, miklu meiri samfellu í þessu málum. Ég held að þetta sé svona stærsta langtíma áskorunin fyrir okkar gera. En ertu þá að hugsa það sé bara bæði hjá hinu einkageranum eða hjá hinu opinbera, þú veist, bara almenn þessi svona tækni stefna, sko, og nýsköpunum stefna? Sko, mín lífsýn svona að það gerast náttúrulega ekkit nema samspilið þessara tveggja aðila og hérna, þetta snýst kannski hugarfar meir en nokkuð annað, það að segja bara að við höldum dampi í þessu og gerum það sem þarf að gera bara báðum megin við það borð. Ég ætla ekki að segja að annar aðilinn hafi meira hlutverk en hinn í því, en ég held að hvorugur hafi almennilega verið að sinna sínu hlutverki. Einmitt. Ragnhildur, 2011 fekk RB velun, það hefur nú ansi mikið gerst í greiðslumiðlun á Íslandi frá þeim tíma. Svona, hvernig, þú ert svo sem ekki búin að vera starfandi í RB frá þeim tíma, en þú veist cirka hvað áskorunin hafi verið að breytast á þessum árum. Já, ég var auðvitað ekki alveg í RB 2011 en það náttúrulega gríðarlega mikið gerst og áhuga verið saga RB og það sem hefur verið að gerast þar að svona aðeins að rifja upp að við svona gegnum tíðina verið að reka hérna svona stórtölu umhverju, þú þekki það kannski eitthvað. En í gegnum það erum við búin að vera bara heimsvísu mjög framarlega í rauntíma og greiðslumiðlun, kröfupotturinn sem við þekkjum og erum mjög framarlega í mjög mörgum hlutum. En hann að 2011 þá var sem sagt, RB að gerst að hlutafélagi, hafði áður verið svona eigu allra bankana. Og í framhaldinni búin að vera fyrir mjög mikla endur nýjan og öllum innviðum í þessu greiðslukerfi bæði hjá bönkunum og við erum sérst ekki alveg búin með það verkefni. Það líka verið að breyta kerfum Seðlabankans. Þannig að það alltaf rosa mikið fleygifæra en það líka samt, mjög veist, rosa mikilvægt við munum líka þú veist, þó við sem gömlu kerfi sem skiptaðum út þá sköpuðu þau okkur rosa mikla hérna, svona fórust á heimsvísu og maður sér jafnvel í dag, það allir að keppast rauntíma greiðslumiðlun og þeir sem eru að vera rosa framalega eru samt kannski ekki komin eins framalega og við. En auðvitað í okkar umhverfi, náttúrulega öll þessi hérna, stafræna tækni, fjártækni er náttúrulega rosalega mikið sem að gerast og ég held líka bara svona tækninni horfandi á okkur og þetta umhverfi alla þá held ég þessi snjallsímavæðing hefur breytt alltaf rosalega miklu. iPhone kemur hérna fyrsta held ég 2007. Bara allt sem það hefur búið upp á, ekki bara þessi fjármálakerfi, heldur bara öllu sem við erum að gera. Og kannski annað líka sem við erum að tala með svolítið hérna í dag er bara þessi cloudvæðing. Hún hefur líka breytt líka rosalega mikið tækifærum bara fyrir einstakling og fyrirtæki hvernig við erum að vinna og hvað við getum nýtt okkur. Einmitt. Nú tökum við aðeins, horfum aðeins meira til framtíðar, við erum búin að líta til fortíðar hérna í þessari umferð, seinni umferðin. Ragnhildur, ef þú myndir aðeins horfa til framtíðar varandi svona, hvað þú myndir vilja sjá meira af hér á Íslandi í tækni umhverfinu. Líka þú talaðir, nóttum hlusta þá tala háskólana og það hefur auka hérna, konur í náminu, samt kannski ekki nóg, hvað þarf að gera, við höldum aðeins áfram í kynjavinklinum líka? Já, sko, ef við horfum bara til framtíðar þá held ég að við erum náttúrulega bara á svo mögnuðum tímum. Það svo margt að gerast og hérna, ég sé það að pólitíkinn farin að kveikja á perinu hvað varðar nýsköpun. Við erum farin að tala um okkur sem nýsköpunarland Ísland og við erum í rauninni á svona stað, myndi ég segja, þú veist að búið að vera ofboðslega aukning í nýsköpun á Íslandi og upplýsingatækni í geirinn og bara, já, upplýsingatækni í geirinn hefur alveg tekið gríðarlegan þátt í þessu. Ég myndi segja að við verum bara fljúandi ferð hvað þetta var þar og ég myndi vilja sjá okkur algjörlega blómstra í nýsköpuninni, svo mikið að við verðum svona stærsti atvinnugreininni, við getum orðað þannig. Og hérna, það nú bara þannig að í nýsköpun og tækni þá þurfum við bæði kyn og öll kyn. Það er bara þannig. Og hérna, ef við sjáum þetta ekki frá öllum sjónarhólum, þá missum við af ykkur. Og það er bara svolítið, mér finnst það mikilvægt að við séum svona öll þáttakendur. Og þá er ég bæði að meina, þú veist, konur og kalla, en líka yngri og eldri. Af því að þú veist, það eru líka mismunandi þarfir eftir hvað aldri fólk er, af því að bara, já, bara þekkingin, mjög mismunandi, sí og endurmenntun að koma rosalega sterkt inn. Við þurfum öll að vera að halda okkur rosalega vel við í öllum, bara í tækninni og í öllum greinum, Þannig að
Já, mikil, allt á ferð og flugi, myndi ég segja. En varðandi, hérna, við erum talað þetta á háskólastigi veist, við, og það hefur líka verið umræða síðustu ára að færa þetta neðar þessa tæknigreinir og bara börnlegra forrið þannig að snemma. Finnst þið vera réttir vegferð þar og komið nóg langt þar? Sko, við erum nefnilega fínni vegferð. Það eru alveg fullt á svona verkefnum sem hafa verið sett á stað, stelpur í tækni, það sem að stelpum eru bóðunar í heimsókn, þeim bóðið í heimsókn segja í nokkur tækni fyrirtæki og svona framvegis og ég held að þetta sé að skila sér. Það má bara alltaf gera betur og ég myndi vilja sjá okkur alveg hérna beita sagt, því að sko, sterkar, með sterkari hætti að kenna forritun í skólum og þá meina ég bara strax úr sex ára bekk, sko, ég alveg þar. Þau læri þetta sko annars bara einhvern veginn sjálf sko. Og já, ég held að það var alveg sniðut að við svona aðstoðum við þetta. Einmitt. Friðrik, hvað segir þú varandi framtíð tækni mála hérna á Íslandi og kannski aðeins kom inn á þessu Ragnar að segja hvað þetta var að breyta aðeins brentikjörn? Sko, með við ástandið sem var aftur á Steinöld eða fyrir 30 árum síðan, þá ástandið gott í dag. Þannig að það sem fólk hefur að kvarta yfir eru smáatriði í samanburði. Hins vegar, það eru ennþá til þröskuldar. Ástandi, það auðveldar að fá auðveldar aðgangur á peningu, það auðveldar aðgangur á ráðgjöf, ok, við erum kannski ekki með ráðgjafa miðstöð frumkvöðla, já, það er kannski komið núna. Já. Það gæti verið komið, það þetta hljóma svo hugmynd sem einhver myndu komið. Það auðveldar að dreifa sínu vöru, það auðveldar að kynna sig. Fyrir 30 árum voru engin samfélagsmiðla til eða neitt, þannig kjafta því. Það eru samt hindrun, það komið aftur óvæntum áttum. Versta, já, hvað maður segja, svona hindrun sem ég lendi bara mjög stórt áfall fyrir fyrirtæki var útlendingastofnun. Ég misti einn lykil, og ég meina lykil starfsmann fyrirtækisins, að því hann skreppi jólafrí og atvinnuleyfi hans rann út á meðan. Hann var búinn að vera í 6.5 ár hjá mér, næstu kom í íslenskan ríkisborgar, vantaði hálft ár upp á það, skreppi jólafrí og bara, sorry, komin aftur á núllpunkt, þarf það að byrja upp á nýtt, fær ekki atvinnuleyfi, sækjum og annað þess háttar. Þetta eru hlutir sem eru ennþá til staðar. Nú, ég ætla ekki að tala illa skatti núna, en hann vildi taka mér 110% af því sem ég fekk því loksin seldi fyrirtæki, en það annað mál. Skam. En það eru hindranir ennþá. Og það sem ég vonast til að verða í framtíðinni verða að svona, vegurinn verði aðeins greiðari fyrir þá sem að fara sömu leið og ég gerði þarna fyrir 30 árum síðan. Minna, það eru mjög margir hérna í salnum sem ég veit að eru í sömu sporum og ég var á þeim tíma. Og ég vona að svona, þeirra leið verði svona aðeins þægilegur. Ég veit að hún verði þægilegur. Það miklu meiri stuðningur í dag. En samt, það hægt að bæta nokkra hluti. Já. Varandi menntunina til framtíðar, hvernig ætlum við að búa okkur til sérstöðu hérna á Íslandi með tæknimenntun og eins og Ari nefndi er eins í Háskóla Íslands að sem að við sjáum frekari svona samleið milli greina til að auka svona flæðið þar á milli? Jú, það bara stöðugt í gangi og upplýsingatæknin bara vegur hennar vex og mikilvægi og ég myndi nú bara segja fyrir það fyrsta að við höfum gríðarlegan mannauð eins og kemur fram á þessari ráðstefnu hér. Það þarf að halda áfram að efla samstarfi við atvinnulífið. Það þarf að þróa gervigreindarnám og eitthvað þess að þar meira yfir svona mismunandi línur. Eins og ég nefndi áðan líka, það þarf að halda áfram í svona gagnavísindum. Það gríðalegt tækifæri þar og við í Háskóla Íslands erum núna einmitt að ráða inn sérfræðinga þar sem tengjast þá tölvunarfræði og ég lít á mjög mikla möguleika þar og þá í háhraða tölvukjörnum, supertölvum. Og síðan finnst mér líka, við erum alltaf að hugsa það að rafræn, eins og ég nefndi áðan, rafræn í kennsluhætti, rafræn miðlun, rafræn próf og allt þetta, við erum að færast þangað, en það má aldrei gleyma því að háskólar eru samfélög, svo að það að vera með slíka tækni sem við þurfum að leggja áherslu á og við höfum til að mynda gengið í edX sem samstarf MIT og Harvard við rafræna miðlun, þá
verðum við að hafa kjarna inn í skólanum. Við getum ekki algjörlega sent þetta þannig að þetta sé allt á vefnum. Svo þetta er svona ákveðin, myndi ég segja, ákveðin svona, já, vandamál sem við þurfum að eiga við. En alþjóðastarfið er gríðarlega mikilvægt og nýsköpunar hugsun. En ég bara mjög bjartsýnn fyrir íslensk samfélag og við erum að stíga mjög stór skref og ég held við náum bara mjög góðum árangri. Frábært. Skúli, sem fyrrum ríkisskattstjóri, ef við horfum til framtíðar, heldur að það veri hort meira til þessa vegfæra hjá, sem þið fóruð í, varandi bara fjárfestingar hjá hennu opinbera til að auka svona þjónustu? Ég held að það sé aðalatrið þegar menn hugsa til framtíðar að gæta þess að fræðmleginni sé alltaf í sókn. Það mikil hætta á því þegar menn eru komin á ákveðin stað að þeir halli sér aftur og segir þetta orðið harla gott. Það, sú hugsun mjög hættuleg. Það þarf alltaf að hugsa það að það þurfa að gera betur, betur í gær, betur í fyrradag, halda áfram og þróa áfram. Þar nýsköpun gríðarlega þýðingamikið verkværi. Hvort sem það hjá einkaaðilum og opinberaðilum. Og í opinberum aðilum ýmis nýsköpun í gangi, svo sem það til fyrirbyrði sem kallar smart government, það sem menn að þróa meðhöndlunum gagna með þeim hætti að það verði auðveldar að nálgastu. En aðalatriði þessu að halda vöku sinni og gæta þess að auka framleiðina og það þarf líka að hugsa fyrir því það þarf að fjölga störfu. Það svolítið umhugsunarefni að þegar verið að opnir að stofnunar að auðlýsa laus störf að þá eru jafnvel nokkur hundruð mann sem sækja hvert starf. Það mjög mikilvægt að hugsa að þessum þáttum. Einmitt. Hjálmar, þetta nú svipum notum að auka nýsköpun til, hérna, til framtíðar, ef við horfum fram á veginn eins og þú sagðir, það þarf að vera skýra stefna í nýsköpunarmálum. Eitthvað svona fleira sem myndi vilja sjá gerast á næsta árum í tæknimálum í Íslandi og svona nýsköpun? Já, ég nú almennt þegar kemur að framtíðinni, ég svo mikil bjartsýnismaður að ég held bara hlutirnir eftir að halda áfram að verða betri og heimurinn halda áfram að verða betri nema við erum að taka til loftslagsmálunum og hérna verður litið verður auðvitað frábært. En hérna, svona ef við komum kannski aðeins þrengra að því sem snýrað okkur, þá finnast mér kannski alþjóðlegu tengslin, bæði að sækja hinga alþjóðlega þekkingu, bæði í formið þess að flytja inn mannauð sem hefur þekkingu sem okkur vantar á Íslandi. Þegar kemur okkar gera þá snýst það held ég aðalega að alþjóðlegri markaðs- og sölustarfsemi sem að hérna, við erum að búa til frábæran hugbúnað, við erum mjög góða hönnuði og flesta því sem þarf til að búa til góðan hugbúnað og hugverk hér á Íslandi eftir staðar nema kannski einmitt að koma þeim að framfæra og selja þau. Og það þarf að gera það auðveldara þar með að flytja fólk til landsins. Það mjög erfitt að, hérna, ef fólk utan Evrópu, þá þarf það að vera hérna, einstætt til að vera atvinnulaust í 6 mánuði og ekki með börn á skólaaldri til að vera til að flytja hingað. Þannig að það eitthvað sem við þurfum að laga. Og hitt bara að fá hinga meira fólki til þess að kenna okkur. Og hérna, til dæmis bara að vera staðið fyrir, þó að við gerum með einn dag, staðið fyrir góðri ráðstefnu hér, þar sem við fengjum frábært fólk til þess að tala hérna, það besta sem að gerast í bara sölu og markaðsmálum á alþjóðavísu. Þá held ég að bara við myndum skilja eftir hérna fótspor fræ til þess að fólk gæti síðan farið og afla sér þeirra þekkingar sem þarf til að búa að gera miklu betur á þeim vettvangi. Ekki að finna upp hjólið kannski sjálf alltaf, nýtókur aðra, að önnur lönd og svona. Ragnhildur, varandi framtíðin í greiðslumiðlun, hérna, svona litla Ísland í því samhengi, nú veit ég að því að vera að tala við kollega ykkar í öðrum löndum svona og bera saman bækur ykkar, það eru þetta mikil gróska framundan, en við erum svona með pínu sérstöðu verandi þetta lítið land. Jú, það nákvæmlega sem sagði áðan að við höfum náð að skapa mjög flotta sérstöðu í ákveðnum lausnum, rauntímagreiðslumiðlun, kröfupotturinn, menna við erum með rafræn skilríki, allir þessi farsíma lausni bankana og fleira og auðvitað langar manni bara að sjá að við höldum áfram að skara fram úr í svona lausnum og í þessu kannski samengi skipt svolítið mála að vinna saman. Þannig að ég svona þessa dagana svolítið upptekinn af því hvernig getum við í þessu fjármálakerfi unnu betur saman á því sem kallar svona meira innviðir og náða þannig að skara fram úr komu flotta lausnir en svo líka bara, þú veist við erum svo lítil og það allir að gera eitthvað allt að við getum líka að vissu marki unni meira saman þannig að ég svona miklu væntingar til þess á næstunni. Það verður svona samspil líka, við þurfum líka að fá stjórnvöld með okkur í það að samkeppnismála heimila slíkt. Jú, algjörlega, þannig að við þurfum að vinna með samkeppnis yfirvildum í því. Við erum okkur að góða lausna því. Já, Ari, nú þurfum að loka orðið, varandi framtíðina. Heyrðu, talandi framtíðina og sérstaklega þennan geira, það eru svo mikið spennandi hlutum að gera.
hérna með þeim tæknibyltingum og því sem að gerast í gervigreind, nýtingu gagna, skammta tölvum og öllu mögulegu og ómögulegu, tækifærin óendanleg. Og það sem svo skemmtilegt við þetta sem að gerast að þetta tækifæri sem að litla þjóðir eins og Ísland geta nýtt sér alveg jafn vel og aðra þjóðir. Þetta ekki hlutur sem krefst ofsalags fjölda, mannafla eða náttúrulega auðlinda. Það sem það krefst, það sem við þurfum að hafa til að geta nýtt þessi tækifæri þekking og menntun. Þannig við ættum að fara bara að mæla sem hluta af okkar þjóðaframleiðslu, hluta af okkar eignasafni, ekki bara gjaldeyrisforða, heldur líka þekkingu sem ein stór víðtæk og nútímaleg eins og hægt að hafa og til þess þurfum við að háskólarnir, atvinnulífið, samfélagið og útlendingastofnun öll að koma saman. Glæsilegt. Þetta erum aldrei að fylla fólk af hérna, eldmóð hérna, í lokdags á föstudegi og nú bara heldur dagskráin áfram og nýjum velunni hafi tekjur hérna við. Langar bara að þakka þessum velunni hérna, fyrir að vera með okkur í dag. Gefum gott klapp.